Kai inauguration swmei tuang apou Kancha khatni achai pi Lurin kanei tuang kai inauguration swmei tuang program the, tau ta kaina bammei hei. Kabam ruina Mayapur Zianpiram nam khou the. Area ruina Jirighat Police Station bang khou naimei bam the. Sei date 23 to date 22 khou mi tuang program hei ta kaina bammei tuang the. Kumna Mayapur Zianpiram tuang nam khou reymei. Ganzung bam dan ta. Common room the ha. Kaina siam si haklou bam the. Pou kai. Hei ruina kitchen. Program hei tina ma kata kata ma nungai. Sei kathan kummei pou kai. Kaina kai ting the. Nda tow bammei nai bammei kaguay hei Ravguangc tuang suaihiam the. Tuang khou e. Tau hei program hei ta kai bam di e. Pou rui kai ta swlou mak ge thei, kai swmei nunc taanv tei sa de. Ringhpouc rui kaidai tei gaeklou mak ge thei, riganvmei nunc, riganv bammei tei sa de. Kainingmei nunc ta kaulouna, meic guayna guangna bammei tuang the, kaluai kana guanglou meic guayna ta kumna thungc kummei tuang the. Kumna aniu tawmei tuang service hei ta kei dat nuh khang, aniu lu khat hei ni kumna suang khou, kumna huayneymei tuang kaganv tei ni, aniu hei mi tuang kaikhunc khang, mi tuang kai swthow bam khang, kamei tei mi tuang kaikhunc tuang family members kaguay khang akhat akhat swna aniu chan tana lungc kei nimei tuang maansei tuang panty ringting nai san khou, Ravguangc rui guang dam san khou lungc bam nimei khang tei meic guayna